ukuran. Mau sing ngerti ya apa nih? Boten madué. Nih. Yola tuh mesti tegap-tegap tiang ya hati. Sebagai tegap tiang ngalah. Jangan. Anu Yola, kéngkén gitu. Nih, nah, nih, mau ada dong, enggak, nih, nih, enggak mau. Sing, Pak, pisan angklung puri Sidan. Hah? Angklung terkenal di Sidan. Iya, di Sidan apa alih si ada? Penyanyi. Penyanyi ada. Ah, aku orang Sidan. Di mana? Liku, Luh Desi, Luh Kemung. Di mana Nyepi? Di Ngema Geni, ditu Bali ngajak nyai. Sing gending tuh gending. Jadi ini kita nggak Sidan lagi. Di Ngema Geni. Di manis Nyepi. Di manis Nyepi. Di Ngema Geni. Wénten gending niki. Ditu raga sepi ngajak adi beli demen nyelek. Tipi, tipi, tipi. Tipi, tipi. Tipi, kan bilang tipi. Di manis Nyepi. Nyepi. Di Ngema Geni. Ketemu aja Ibu Sendri. Di depan didi, kunané mati. Jadi kau ngalih cai. Kamu kok kecil-kecilan terus? Eh, lucu lo, kemung benar sih. Lo kemung orang sini. Iya. Dia kalau berdiri, ika bulu-bulu tuh. Makasih ya udah nonton ya. Kayaknya kamu memang cari perhatian Wi dari tadi ya. Hah? Éling-éling ragaku. Iya, dia mah lengah ya. Setiap malam nak boy nengil, coba naon baca. Éling ragaku. Ada Mangku Alit. Nah. Saya lama di Ubud. Oh. Sudah 24 tahun. Wah, kalau di balai. Oke, thank you. Ya, oke dong. Kamu orang baik, sudah baik. This for you, gitu. Apa sih, Pak? Bah dolar. Pilih, naik. Pilih cang banget, 10 dolar cang banget. Itu naik, Pak. Iya, cang. Ini ulian 10 dolar, liu deh ya. Palsu. Ada palsu? Isi tulisan 10 dolar. Iya, sepatu, sepatu. Menyala, Wi. Hebat, né mara tukang undang top. Jeg asal be jero mangku gases sedun jeg astungkara ngidang sami luar biasa semangat. Semeton sareng sami. Ngiring wewidangan Sidan nggih, pajang-pajangé di Cukupang mangkin duduk di pait totol nggih. Pokokné asal podini nyalonarang sing ten sing ada beguling. Aduh. Tapi luar biasa, tiang uli tuni bawa pikir, peh, tinggal spektakuler. Misi tikungan tajam. Asal di Sidan, acara sing tendek, pokoknya bangké, hujan, angin, tetep isi. Tahun ke Jagat duéné subakti, jagat duéné gemuh, gemah ripah, loh jinawi, tan kirang senang, tan kirang senang. Nak mula Ida Betara yén sampun Ida pakayunan, dija ngraosang ujan. Kadi rasa kerupuk bilang. Jero niki luar biasa tuh. Dia mulai panggungnya ini pidana aspal, jadi langsung ini spektakuler. Busan lo dia mulai. Wah, nugrahan Betara. So, Betara. So, duur langit langsung melaib gulung. Kéto yén iraga tenget di Bali, maka itu campah. Awinan yang melih ngora, ketika kita berbicara masalah Calonarang, bukan hanya sebuah pertunjukan, tetapi rasa bakti kita bagaimana menunjukkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Makanya niki nak bukan hanya hiburan, semeton, ini sing bebali-balian dén, niki bukan tontonan dén, tetapi niki adalah tuntunan. Mawinan iraga nyedunang Ida Betara, pang kayun Ida Betara napak ring pertiwi, gumanti sida landuh jagat ring sidan, gumanti rahayu rahajeng, panjak wirid sareng sami ring sidan. Kalau mangkin niki ampun 3 hari niki ampun uyak ujan. Sanja di Petak ujan. Buah di Sibang ujan. Lun masih ujan. Artinya napi? Bukan sebuah bencana. Kalau kurang jangan boreng jangan ujan, dia berpikir ngayah. Harus luntur pupure, Pak. Pupur boleh luntur, tetapi rasa bakti jangan sampai luntur. Sanggul boleh lepas, tetapi tangan jangan pernah lepas untuk mengatakan suksma ring linggih Ida Betara. Makanya raga niki nak, yang niki rela niki, tan masandal, tan mapajangan rela. Karena titiang demi itu. Pemulung yang sudah menunggu itu. Lo nak biasa tuh, nak risiko dari pragina. Makanya yén ujan, ujan, belusan aja onyo. Pang onyo ngerasa, karena yéh nika nak tenget. Betul. Berangkat ke Bangli. Yang buat tangan masih terang. Karena napi? Yéh nika nak tenget pertemuan Bapa Akasa kelawan ing Ibu Pertiwi ada ngatepang yéh. Makanya ada ujan, adalah sarwa tumbuh, sarwa mentik. I mémé bedén, i bapa beduur, Ibu Pertiwi, Bapa Akasa. Anu nemuang? Yéh. Sebut dengan ujan, makanya beda mun ujan di kamar jak di sisi, yén di sisi ujan, ujan, yén di kamar ujan, ujan. Yén di sisi, oh yéh, yén di tengah, oh yéh. Beda suara, beda arti, beda juga yang muncul. Maka nak beda munyi, ini berbeda artinya. Ini luwih iraga di Bali, maka sudah makin tiang ayah, ngiring Ida Betara napak pertiwi bin jebos, dumadak dumadik, banyak sami subakti, Ida Betara suci Ida yang orang belah ring raga sareng sami, gumanti jagat sidan sida rahayu rahajeng, iring dia. Pokoknya menyala gitu, nah, ya. Hah? Mang Korek? Gimana keadaan Ida Betara, sehat? Ning ngelah nyamui tompel, tompel aja nih, Bu. Ulin duni besinggah ke sini man. Nah, nerang tuh. Wayah kudus. Bel, tenang. Macam-macam baju baru nih. Aye Mumun, Bang. Si manis penunggu jembatan Ancol. Suud operasi lah metemel. Aduh, luar biasa. Akhirnya ben mangatur hayat dini di Pura Dalem Siran. Setiap tahun selalu ada pembaruan dan ditata dengan apik. Nih, dan ini pasti di Seronggo nyilih. Eh, da ci ngomong awak. Di Seronggo nyilih. Au. Kreatif. Tapi luar biasa, dia mana dia ngemen nih. Ini mara jadinya ditata dengan apik, panggung terbaik dari tahun ke tahun, luar biasa. Wadangan matah, guling lebeng lengkap. Oh. Tapi guling sing ngidang arte. Iya. Kisidan. Sidan apa kisidan? Makanya luar biasa kene naik di Guling Sumatera, ibu mau balik. Iya. Jas hujan, mau balik. Awak ci mara suud operasi tuh. Ibu nyet mancat kan di jero nasak bebubu. Dalam mau brongkos gitu. Ya tapi kan lagi itu naik bakti ring sesuunan. Bakti. Ini penabuh monto hujan baler apakah mereka mengisi? Enggak, mereka tetap berkabar. Karena embon. Iya, kamu. Iya, tapi kan, wow. Ini baru demen, Cang. Ini kene nang tata telansah luung ke rumah sini. Dianya, coy. Menyala, wi. Semoga tiap tahun manuleman, sidan tiap tahun manuleman. Tuyang. Paus, lemu sing nawang apa beda-beda tiap daerah, coy. Yang itu di Batuyang itu belum tentu 10 tahun, belum tentu ada calonarang, tergantung ada karya. Bukannya ada. Iya. Di itu ada karya. Bukan buung toh? Itu, itu. Kan karya Covid-19 itu kan buung. Oh. Campur geladi gemuk. Nah, ini lah situasi ya kan. Tapi biayanya hebat toh. Hebat. Pada ulang tahun toh. Ulang tahun biaya, coy. Sini, sini, teman-teman, Mas, toh. Nah, masyarakat lagi tapi ahli sih dia. Padahal markas Tekontong Mas di Gianyar, kita mana ulang tahun terus-terus aja. Nah, karena kan cuma kita bedik, Bung. Saya bedik bondet karena cuma jangan nak. Cuman yang ngupaci ke dalam sih, cuma sih sedang ngigel. Oh, maksudnya. Bagaimana Mama Zainah? Sehat? Kayak cara nonton mau teka pasti. Mirip lah ragane punya umur kayak gitu. Asik, Pak, mau teka. Mriki, ini ulung udah mah pantang, Bu. Oh, niki, niki, anu, niki. Ini kembar. Bu, kembar, Bu. Yakin nih. Ini, sing mal kelihan. Oh, ini kelihan, ye. Oh, ini kelihan yang berbekal berarti, ya? Ini berbekal. Ini kelihan, orang aja, ya. Kelihan, kelihan. Oh. Kelih, dhuwur, dhuwur. Nggih, nggih, kaput. Dingin. Lihat dong, ya, kaput. Oke, itu aja. Lu cek deh. Kembar, nggak tahu. Wah, anunya Muadi. Muadi. Ini masih kembar. Oh, ben, kenapa sih? Ini emang ini. Duduk, kan. Nyem, cek, nyem. Jangan gitu, punya, jangan. Anggap bangkas, ya. Si aku bangkes. Ini, ini. Beli, beli. Beli yang duduk, nih. Nggak lingsir, Bang. Beli, beli, oh, gini, gini. Bilang dia, hargai seorang ibu. Iya, iya. Beli awak di gede, anu, Bang, dalem, Bu. Bu, ambil lagi. Ibu sing ngelak, Bu. Ya. Nih. Kuburan Bu ini semua. Banyak semua kalau kuburan. Ya, mau sing ngerti ya apa nih? Boten madué. Nih. Jolah dong si tegap-tegap jetian ya hati. Sebagai tegap jetian ngalah. Jangan. Ah, aja nak kengken gitu. Nih, nah, nih mau ada dong, nah, nih, nih, enggak mau nih. Sing, Pak, pisan angklung puri Sidan. Hah? Angklung terkenal di Sidan. Iya, di Sidan apa alih ci ada? Penyanyi. Penyanyi ada. Anak orang Sidan. Di mana? Liku, Luh Desi, Luh Kemung. Di Manis Nyepi. Di Ngemah Geni, ditu beli ngajak nyai. Begini itu, begini. Jadi ini aku Sidan lagi. Di Ngemah Geni. Di Manis Nyepi. Di Manis Nyepi. Di Ngemah Geni. Wénten gending iki. Iki. Ditu raga sepi ngajak adi beli demen nyelek. Tipi, tipi, tipi. Tipi, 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 kan nyelek tipi. Di Manis Nyepi, Nyepi. Di Ngemah Geni. Ketemu aja Ibu Sendri. Di depan ini kunané mati. Jani kau ngalih cai. Ampura, Bu, nggih, dia anak demen makedé, Bu. Dia nyentuh. Nggih, Bu demen sih makedé. Kamu kita main ini pentas. Sing, sing, mun kaget sing berpindah, gol berago ini. Aduh, lu lah keluarga mau balik. Oh. Ini. Ini objek wisata berpindah-pindah. Tadi itu? Cisidan Eco Hill, Cisidan. Iya, dini lah mau maju, jadi itu awal tuh bagi. Waduh. Iya, ini makanya cang demen jadi kayak suasana kalangan belum. Belum. Ini, tis. Tis. Nyot, nyot tuh. Tuh, nyot, nyot tuh. Emang nyem, nyem, nyem. Lu gemuk sini. Kamu kok kecil-kecilan terus? Eh, lu iki lo gemuk bener sih. Lo gemuk orang sini. Iya. Dia kalau berdiri, ika bulu-bulu tuh. Makasih ya udah nonton ya. Kayaknya kamu memang cari perhatian Wi dari tadi ya. Hah? Éling-éling ragaku. Iya, dia malah, ya. Setiap malam nak boy nengil, gua coba naon baca, "Éling ragaku." Ada Mangku Alit. Nah. Tuh, nah. Hebat. Cuman sama ya. Mana bayar? Oh, nah. Lah, jadi dia mana? Per-peran. Ini mana aku, masyarakat ini nggak bakti yang sesuunan. Muni ujan balas di antar jumah, jumah ci temu ilang udah ujan, tapi ini ya, tetap mau balik, tetap nunggu pangida sesuunan betul, kita percaya dengan ini. Jumah, jumah cang masih perbandingan, jumah cang ini ujan lewat jam 12, subuh pura. Boleh terang ke India ke pura ini. Wong dong. Makanya itu udah rasa bakti melen, eh. Kalau pelajin, wadi lemo, sugra di tiang menawi, bener Gusti Surya dia riki ring Sidan, nak samange, nak kene luwih bumi to, Pak Haji. Memang beda, penampilan beda. Cang bobo Jepang kuda beliwat ini mula beda, terus berubah nih. Dongos nih bidan nyah, dan berubah kembali. Lah, ini kemo, agak kemo. Ini mau main nang. Bidan ini saya kado. Ini buat ado. Dan ci selekat. Demen ci ngorder, bidan sing lekat. Gimana lagi tu ni? Reti dan Déwa Ratu suksma niki nggih. Sampun kayun ngantos setiang niki, kan? Sing, udah ci antosan. Ini nggih serem nggih. Nggih, Ibu. Ay, reuni aja adin. Nyén ada anak ya, coba takén, sira parah. Sira seng, Bu. Tadi ngapa seng oleh jadi mana? Parah, Bu, parah sira. Nah, itu tidak ngomong. Wayan Sari. Niki, niki. Di Gemak Geni. Di Manis di Tepi. Di ketemu Wayan Sari. I Wayan Sari negak dini. I Wayan selalu ngoyong ditu. Ngomong lagi kita udah tetap setia, ada wai. Ada kucit pesu. Pesu né. Né teori pesu. Awak ci aba-aba dini gedé né, anak aku orang sini. Di ngemak geni, cici baju gedé né. Di manis nyepi, pun ngemak geni. Sing nawang laku. Di manis. Iya, baju dong, yo. Hari ini adalah tanggal betul. Siap sangkal. Sahur, sangkal. Kalau belum kita ke laut, ya. Besi sana bener gedé dia. Oh, oh. Awak ini gedé sangkal. Oh, gedé kan? Gedé, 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 gedé. Bungkulan tiga. Bicara tadi. Ah, bener, bisa, ya. Jenis, jenis, ngai ilo lah. Lah, bisa semua gending, kan. Ini DJ Maisar, Wanji. Apa tuh? Uli lah, gua tahu DJ, DJ tuh. Yé, dia uli sih ada DJ, kan. Ah. Eh, dia uli itu koplo, ora ada. Ada lagu DJ sih. Ada dia. DJ Bulane. Sing nawang DJ sih, sing nawang buka-buka dua. DJ ada mesti oh, oh, oh. Ini, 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 ini. Itu, lu belek, belek. Kadang-kadang omahe sepi. Karena sing ada juna. Sing payu cari, pintu masih mau kunci. Makin ke kamar mandi, kamar mandi itu. Apa ini? Ini sing penyanyi Gung Raka Sidan. Apa? Gung Raka sesidan-sidan. Oh, gini. Hei, ikal lagi malu. Mana mula aku? Ayo, ikal mula. Ikal. Emang berat dia. Iya. Ada orang Surabaya langsung, Kang. Aduh, padahal ngantos sama ngimane, anggajan, anggajan. Itu kan juga padahal. Iya, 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 iya. Iya, gitu. Jangan, jangan, jangan. Terus Betara, eh? Nah, jadi Betara. Hah? Ada dikenal jadi Betara. Sing makanya kan iraga patut bersyukur pada malam hari ini. Iya. Apa peduli? Iraga masih nang ngatur ngayah. Ini tiap tahun. Tiap tahun. Nah, kenapa tiap tahun? Itu apa peduli? Karena itu adalah. Nggak mau dia bangun, dia buat dia kayak mau. Mas, kan? Apa? Cing lagu. Eh, amat ada kebunga, leh. Om Swastiastu, selamat datang. Eh, aduh, aduh, aduh. Nah, itu aman. mobilnya pulang. Aduh, ini di masjid. Apa ini? Aku besok ngomong gitu. Ayo, dia lagi ini, ini berapa pacang bunga? Ayo, bingo. Mohon dibukakan jalan. Dibukakan jalan, sareng sami mangda nyidang mamargi. Saya lama di Ubud. Oh. Sudah 24 tahun. Wah, kalau di balai. Oke, thank you. Ya, oke dong. Kamu orang baik, sudah baik. This for you, gitu. Apa sih, Bah? Bah, dolar. Pilih, naik. Pilih yang banget, 10 dolar, yang banget. Itu naik, apa? Iya, iya. Ini ulian 10 dolar, liu deh, ya. Palsu. Ada palsu? Isi tulisan 10 dolar. Terus sing ten ngap, ten. Cang nepukin 10 dolar. Ten. Ané man dolarnya? Si. Tuh, jangan. No, no, mister, mister. No, no, no. You up again, you up again. Oh, kamu bisa pilih mana kamu mau. Kamu bisa pilih di mana. Di mana besi? Apa di mana? 1 dolar. Itu cuma di bedik, dong. Itu asli. Ada lagi? Isi tulisan. Apa? Oné dolar. $1, $1. Oné cang nepukin oné dolar. The United States. Oh, States bukan mata, begitu loh. The United States of America. Belajar bahasa asing dia. Ini bahasa Inggris, lo ngajen. Ini caranya. Ya, tuh, ci belajar bahasa Inggris, ya, ci belajar lewat kamus. Iya. Karena jika belajar lewat kamus, kita akan belajar kata per kata. Maksudnya? Jika digabungkan beda arti. Model. Contohnya, well, well apa ini? Baik. Baik, come. Datang. Datang, welcome. Apa? Keset. Saja no, ada bin no. No, tidak. Smoking. Merokok. No smoking. Apa? Pom bensin. Apa pom bensin? Ini pom bensin. Hah? Ada tulisan pom bensin. Sing. Kan sing anu paling gede itu no smoking. Itu ada pom bensin. Apa beda, Ben? Apa? Silver. Silver merah. Kuning. Ratu. Silver kuning. Apa? Coklat. Ada, Ben? Apa? Light. Hidup. Boy. Laki-laki. Lifebuoy. Apa? Sabun. Apa? Ember. Ember wadah. On. Hidup. Emeron. Apa? Sampo. Emang lu, ember bahasa Inggris hijau. Sidung dulu. Apa, Ben? Apa, Ben? Apa, Ben? Blue. Blue, biru. Gigi. Lutut. Apa siapa? Oh. Nih, ada, Ben. Apa? Blue. Biru. Band. Blue musik. Blue band. Apa? Margaret. Ada, Ben. Apa? Blue. Biru. Film. Cicing. Ah, nyata ada benar. Ada benar. Blue film itu film cicing. Ada gitu. Kan ini punya. Tapi yang bahasa Inggris, oh, bisa gis-gis. Oh, bisa. Bahasa Jepang bisa. Jepang bisa, Jan. Bisa. Tapi biar perkenal, kan. Nama saya Sokir. Watashi wa Sokir-san. Nama saya Tompel. Watashi no namae wa Tompel-san. Oh, bisa berarti. Bapak saya tidak memotret. Eh, apa bahasa Jepang? Ajinomoto. Ajinomoto. Itu cuma bahasa Jepang itu. Bapak saya tidak memotret. Men bapak saya. Bapak? Haji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Ajinomoto. Dia mani nepuk Cina moko, mejemuh sisin pasih. Tahu aja bahasa Jepang nih? Apa? Kukira, kura, kura. Bisa, kalau Jepang anak motor ini menang aja gini. Kenapa motornya, Mister? Hok ini, suak. Iya, main siapa? Sule, kan? Hah? Dia takon, dia tidak kalah, apa sih, berarti bahasa Jepang. Iya. Apa? Nyakan aja asing bahasa Jepangnya apa? Bahasa ada, ada. Apa? Ini yang coba takon. Hei, Masako. Enggak? Hei, Masako. Main ciut pasti mesaut. Mesaut, enggak? Nganggo bahasa Mandarin. Enggak? Mi won. Aduh, aduh, sih, Tadi kita perasa. Apa sih? Ajinomoto, Ajinomoto tuh penyebab rasa apa, Mas, eh? Men Masako masih tidak berasa. Nah, mari kita sudah berasa. Semakin sedap jadinya. Makanya iraga di Bali tuh bahasa perlu belajar. Oke. Jujur kadi rasa bahasa jelema, bahasa buron perlu belajar. Oh, bahasa buron, iya, betul? Karena ciri isyarat alam sudah mulai berubah. Iya. Iya, iya. Dan ini sasih mesti nganutin sasih. Oh. Ada. Iya, ngalih cara kalender nasional, jadi ber-ber mesti kada hujan. Hujan, jadi ber, berhujan. Oh. September, Oktober, November, Desember. Cinawa. Mana hujan? Cinawa sejarah Desember tuh. Iya. Iya. Ada raja Yunani, hah? Memiliki asisten bernama Desi. Desi. Mau dipanggil Des. Hah? Musim hujanlah bulan Desember. Oh. Sang raja memanggil asistennya. Hah? Des, ember, Des, ember, Des, ember. Megel-megel dari Desember. Oh, gitu, nggak? Mirip. Iya, pasti. Nah, kalau anu nasional sing anutan madan hujan. Hujan, jadi. Iya, ngalih kalender Bali, sing mesti anu. Sing, ya. Iya, ngalih kalender Bali, benarnya di Kulu. Betul, jero purnama kan. Yén kok kedasa, kedas sing pada ujan, nggih. Jero gané purnama Jumat tanggal 22. Hah? Iya, tanggal 23. 22, 23. 23. Jumat tanggal 22. Adi 22. Ada penampih sasih. Yén alih perhitungan bulan nganggon tiga tanggal 22 benehné purnama. Oh. Bisa 23. Nah, tuh, nah, tuh. Jumat, jangan. Inggih. Ijo mulane sing nang uli iki, aja ngelor jadi. Ibu sing bisa begini, siapa kemudian? Makanya di Bali tuh liu numpuk, makanya gue numpuk lainnya tuh. Apa? Anggara Kasih. Anggara Kasih. Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon, Purnama, anu, Desto. Desto. Bukan nenenan ada yang Saraswati ketemu Tumpek Landep. Oh. Nyak menurut tuh. Oh, ada Tumpek Landep ketemu Nyepi. Saja. Betul. Ada Purnama ketemu Tilem. Sing mungkin. Sing. Yang Purnama ya Tilem sing mungkin, Purnama itu galang bulan, Tilem itu agak redup. Bulan tapi. Rumah aja nih pura busa itu. Sing mungkin ya. Singin pas Purnama nak mangku Tilem ngandep. Ci ngomong lain apa ngomong jelema nih? Ketemu ada. Ketemu antara Purnama. Makanya jadi sasih sing sasih. Anggalé raga harus gila-gila. Enggak dong. Do raga ngawag-ngawag kéné alit bumi jani. Sing tawang bénan ujan, sing tawang bénan sing, sing kadén seken, sing kadén guyu, sing kena bang adan. Raga jani ngrasiti beneh raga. Tedun sesuunan do raga melaib, nampak nih do pan saja-saja icéné perlindungan. Bin besik. Inggih. Ida Betara tu nak peragan suci. Baik suci. Harus disucikan. Hah? Pang sing iraga nyanggra Ida Betara Pertiwi raga memunyah. Nyanggra Ida Betara Pertiwi raga main spirit. Ini proses iraga menyucikan dengan perilaku, dengan pikiran, dengan perkataan harus disucikan sebelum napak Ida ring Pertiwi iraga pang bersih secara perilaku. Oh, makanya jadi gini, bumi wuk. Kerupuk lantas jadi dong. Tangkil jadi Gusti Pasti mida ngomong apa? Kalau sekarang perhatian. Baik, saja dulu. Eh, saya mau pergi dulu, jangan dosa. Eh, kakak, kau mau pergi kok? Kakak ini. Kakak dari India toh? Ayo, duduk, duduk, duduk. DJ Kumar. Halo.